Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg los yog cov lub qhab sawv daws yom, los thaij me ntsis xeem qab rau nej tau saib. Xws li cov no no ces peb siv rau valve phom cua, yog ib txhia kuj hu tias kib xub yom, ib txhia kuj hu tias xab kaib, ib txhia kuj hu tias huam xub los yog cov ncauj xub no na yom. Hais li cas los tau nyob ntawm hais nkag siab na. Ces cov no no ces nws muaj ob hom na, nws kuj tsis yog cov uas nyob rau ntawm lub thib los yog lub cav thiab yom, lub huam kuj txawv vim rau qhov cov no nws yog cov uas heev das siab na. Ces cov no no mas nws muaj ob hom los yog ob thwb, xws li thwb loj thiab thwb me no na yom. Sab no ces thwb loj yeej yog thwb uas loj dua ntev dua, thwb me thwb no, los yog ib txhia hu tias cov kaum kiaus yim kiaus no yom. Ces kaum kiaus yim kiaus no ces suav cov kiaus no tej zaum kuj yuav yog li ntawd thiab tab sis mas li no no ces tseem saib nyuaj. Saib nyuaj rau qhov tias nws nyob rau ntawm koj lub valve lawm ces koj tsis tas yuav muab hle. Vib thi xeem kej nyaj nyaj na. Qhov no yog uas sib txeeb yog cov mws maij nyuam qhuav los xyaum lib phom cua thiab na. Vib thi xeem kej thaum nej yuav xaj khoom phwb kom txhob phim phaj yom. Kom los nws yog yuam kev no los yeej pauv na, pauv tab sis mas kuj xiam sij hawm xa mus xa los thiab xwb. Yog li ntawd no ces xyuas kom laj iaj ua ntej mam li xaj. Xws li hais tias yog cov uas kaum kiaus los yog cov loj no ces vib thi xeem kej na nyaj nyaj xwb. Koj tsis tas yuav muab nws hle li no los mam saib li. Qhov no txawm tias ntswj rau ntawm koj lub valve lawm los koj xeem kej kiag tias yog thwb huam loj los yog thwb uas kaum kiaus no ces nws yuav muaj qhov chaw uas nruab, qhov chaw nruab uas kab ces na, li rau fab na, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, rau fab los rau nreej no na, thoob plaws no na yom, no na. Ces yog thwb huam loj los yog thwb uas kaum kiaus no na. Thaum koj nruab tus kab ces no yom, thiab kuj tsis tau maim qhua mas tias yuav tsum yog kaum kiaus ces nws haum no tus kab ces 10, yim kiaus haum kab ces 8 no yom. Qhov no nws kuj ho yuav nyuaj zog thiab. Vib thi xeem kej ces li qhov kuas ntawd xwb. Yuav muaj qhov chaw nruab kab ces rau nreej li no ces yog thwb loj los yog cov kaum kiaus no na. Cov no no ces yog thwb me los yog cov yim kiaus, nws cov ces ntawd yeej luv dua, cov nreej ntawd yeej tsawg dua thiab. Dhau ntawd no los vib thi xeem kej ces kuj yam li kuv hais ntawd thiab xwb. Yog cov me los yog cov yim kiaus no ces nws yuav muaj qhov chaw uas nruab kab ces ntawm uas ob sab xwb. Muaj qhov chaw nruab kab ces ntawm ob sab xwb, ob sab ces du du kheej kheej lawm xwb. Ces cov no yog cov uas yim kiaus na, li no, yim kiaus los yog cov huam me na. Ces phwj kom thaum twg xaj khoom thiaj tsis yuam kev no ces vib thi xeem kej yus li ces yog li ntawd xwb. Ces xaj raws li ntawd xwb ces muab los yeej haum lawm na, cov kiaus yeej haum lawm. Dhau ntawd no ces lub no yog ib lub uas ua hauj lwm hnyav kawg nkaus na, cov no na. Nws ib co ua hauj lwm hnyav rau qhov tias nws yog lub uas kas cua thaiv cov cua. Thaum koj xuj ces cua yuav hla lub no, cua yuav hla lub no ces teb rau tom lub taub cua ntag na. Yog li ntawd no ces kuj txhob xuj ntau ntau heev thiab. Nyob rau sab hauv no no nws kuj muaj ib lub ua li nyob no na, ib lub lub yas me me nyob rau sab no. Yog nej xuj ntau ntau tas zog ces cov cua uas ntiab tom lub taub cua tuaj mas nws muaj zog heev na. Ces ua rau lub yas los yog ib lub ua li me me nyob sab hauv no na yom, nws pheej ntsoog los yog tu tas li, ces dim pa rov qab nram no na. Ces kuj txhob xuj ntau heev thiab. Koj nis ho puas lawm dim pa lawm, pa tsis nyob li lawm, vib thi xeem kej ces yog dim loj loj ces koj yeej hnov nrov txeg txeg li os. Yog tias dim me me xwb xws li hais tias koj muab phom xuj cia ib tsam los ib ob hnub xwb, ib tos ntej xwb tag lawm no ces koj los ntub dej los yog ntub qaub ncaug so rau ntawm lub huam no, kom nws muab dej thaiv tej no, yog tias nws npau npuas tej los ua ib lub npuas loj tej tuaj no ces yog nws dim pa na. Dim pa ces ib txhis keb ces kuj hloov lub ua li hauv. Ho yog tias xab pees no tej los kuj tsis muaj zog ntsoog tas thiab no ces kuj kawg yuav lub tshiab. Lub tshiab muaj uas muag laj qha nyuaj thiab laj qha xooj na, leej twg uas toob kam yuav ntau coj mus siv los yog leej twg ho ua nais xaj uas kho phom rau khej zej zog pub rau kwv tij phooj ywg no los xaj ntau los kuv muaj laj qha xooj laj qha pheej yig tib si na. Toob kam cov twg no ces tiv tauj tuaj xaj cia yom. Tej khoom no ces koj muaj nrog koj los haj yam zoo, thaum koj mus yos hav zoov hav tsuag tej, nws puas tej no los koj thiaj li muaj lub hloov. Them thij hais tias koj yuav muab kiag ntawm hnab los hloov xwb, koj tshaj tseem laib xaj tos ntev ntev ob peb hnub thiab no ces nws xiam sij hawm rau yus tej thaum yus muab maj thiab no yom. No ces yuav los cia, xab kuaj cia los tau na. Cov no mas yog cov uas nws ua hauj lwm hnyav heev rau qhov nws yog lub uas thaiv cov cua kiag na. No ces uas nws kuj puas puas, yog nej xuj cua ntau heev no ces nws kuj puas heev kawg thiab na. Yog tias xuj nyob rau li 20 tawm los yog khej uas daj daj kab thib ib rov qab xwb no ces nws kuj tsis tshua puas thiab, nws kuj kav ntev ntau xyoo kawg thiab. Ntau tshaj ntawd no ces ua li kuv hais ntawd, lub luj yas thiab tus xab pees hauv no nws tuaj tuag rau qhov tias cov cua ntiab tom lub taub cua tuaj mas nws muaj zog heev. Ces ua rau ob lub no nws thev tsis tshua tau na. Ces yog leej twg li ho puas lawm dim pa lawm no los kuj xaj tau na, muaj khoom xa rau nej. Raws li kuv hais los ntawd, yuav ntau lub lawm no los kuj muaj laj qha xooj tib si, laij laj qha pib xej yav tag los nyiaj fawb fawb ces kuj muag kim zog tab sis los rau tam sim no ces txo nqi los ntau na. Txo nqi los ntau lawm. Leej twg toob kas uas yuav coj mus siv no los hu tau nug tau na, xov tooj yog 28167721. Hu los tau, WhatsApp los kuj tau na. Xaj li ib lub xwb los kuj xa thiab na. Xaj li ib lub xwb los kuj xa thiab. Yog yuav lwm yam khoom nrog thiab muab tso nrog xwb no los kuj tau si na. Leej twg uas toob kas dab tsi no ho nug tau, noj caj tej nyuag khoom me no lawm no los tej khoom loj a laib loj tej los kuj muaj thiab na. Muaj thiab. Leej twg xav paub dab tsi, nug qhob mus khoom siv dab tsi no los ho nug tuaj tom WhatsApp na. Ua tsaug ntau.